Welcome back, guys. Today we're reacting to ClaireBell episode 4. Let's jump right into it. Please don't forget to like and subscribe if you're interested in my Patreon. The link is down below and let's get into it. เบลโทรไปหาพี่ตั้งหลายทีพี่ไม่เคยบอกเบลเลย คือตอนนั้นพี่มัวแต่ยุ่งหาทางช่วยเบลจากที่นี่ไงที่เบลต้องมาติดคุกก็เพราะว่าพี่เป็นคนบอกให้เบลอย่าไปทิ้งแล้วเบลอยากให้พี่ทำยังไงอะพี่ก็ทำเต็มที่เท่าที่พี่จะทำได้แล้วเบลพี่ทำดีที่สุดแล้วถ้าลำบากมากอะต่อจากนี้ไม่ต้องมาช่วยเบลอีกไม่ต้องติดต่อมาอีกOpposites, lost and found. It's like it plays into the duality of last week where they had their first kiss and also this terrible news. พ่อหลับตายแล้วเก๋ Oh. Oh no, she realizes. เฮ้ยคุณหยุดคุณได้ยินไหมเนี่ยคุณ She realizes what's พ่อพรป่วย happened. เป็นไอไซเมอร์กูรายงานมึงไปยังกี่10 รอบทำไมมึงไม่เคยสนใจกูถามระวังคำพูดหน่อยนะนักโทษแคลร์เขาควรไปอยู่โรงพยาบาลไม่ใช่ที่นี่และยาความยันเนี่ยที่มึงจ่ายให้ผู้ป่วยความจำเสื่อมมึงรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็กินไปเรื่อยๆไงจนเกิดเป็นแบบนี้ไงOh yeah. มึงรู้ทั้งรู้ว่าเขาป่วยแต่มึงกลับเพิกเฉยแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลยไงกูรายงานไปตั้งหลายรอบมึงนั่นแหละคือคนที่ฆ่าป้าพรไอ้วิชัยชั่วมึงหุบปากไปเลยนะไอ้เรื่องที่ป้าพรตายอ่ะมันไม่เกี่ยวอะไรกับกูมึงเข้าใจไหมไอ้ปล่อยกูจับมันลูกปล่อยกู Yeah, and this is how the system fails inmates, right? Oh, he let her go. Do they have clothes for her? Oh my god, they didn't even give her any clothes. Bell เดี๋ยวอันนี้ของส่วนตัวพ่ออะเจ้าหน้าที่เขาฝากไปให้ขอโทษนะครับแต่นักโทษหญิงเบลไม่สามารถรับของได้ครับฉันขอแค่เอาหนังสือเล่มนี้กลับไปด้วยได้ไหมจะได้อ่านเวลาคิดถึงพ่อ I can't believe they didn't even offer her any clothes. Jeez. It's the same frame as episode 1, right? When she went to prison.
I hope his son works เอ against อ him พี่ because I think ไอ้พวก that's คุ what ณหน้า they're ใหม่ที่มันชอบ insinuating. เสนอหน้ามาบ่อยๆ มันไปไหนแล้วอะคะ อ๋อพี่ให้เขาไปคุมนักโทษที่ออกไปข้างนอกนะ นี่พูดจริงๆเลยนะ ดาวไม่ชอบหน้ามันเลยอะมันดูแบบสอดรู้สอดเห็น ดาวว่าต่อไปมันต้องสร้างปัญหาให้พี่แน่ๆเลย She doesn't know ให้มั he's นอ his อก son. ก็ตอนนี้เขายังไม่ได้สร้างปัญหาซะหน่อยจู่ๆจะไปไล่เขาออกได้ยังไง มันเป็นใครมาจากไหนเหรอคะ ถามทำ Good ไมอะ question. เราจะดูแลมันเองไม่ต้องร้องไห้แล้ว โอ้ย ขอบคุณนะเก๋ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเงินที่ให้เรายืมไปจ่ายไม่ใช้ด้วย Oh. ไม่เป็นไรเลย เรื่องนั้นอะสบายมาก Kay is a sleeper agent. They've presented her as very accommodating to Belle, very nice, very, you know, but I think she's dangerous. And she obviously likes Belle, but Belle likes Claire. เธอยังมีเรานะ And she's not gonna handle that well. เราทำธุรกิจกับดีดีอะตอนนี้กำลังไปได้ดีเลยนะ มีเงินมาใช้เล่นๆเพียบเลย ถ้าเบลอยากได้อะไรอะบอกเรานะ เดี๋ยวป้าจัดให้ ธุรกิจนี้คือ เงินกู้ใช่ไหม อือหือ แล้วถ้าคนที่ยืมไปไม่มีเงินจ่าย จะทำยังไงอะ เบลถามอะไรของเบลเนี่ย เราว่าเก๋แล้วอยู่กับพวกนั้นเถอะ เดี๋ยวเก๋จะโดนไปด้วยนะ เธออยากฟังความจริงมากใช่ปะได้ เธอว่าไอ้ที่เราทำอยู่อะมันเพราะอะไรหรอ เพื่อให้เธอปลอดภัย คอยดูแลตอนที่พ่อเธอเสีย เอาเงินตัวเองยัดใต้โต๊ะไว้ใช้ เพื่อให้เธอออกไปหาพ่อ เบลลองคิดดู มันเพราะอะไรหรอ เธออยากฟังความจริงมากใช่ไหม ก็เพราะว่าเราชอบเบลไง ชอบแบบที่ไม่เคยชอบใครมาก่อน She's not gonna handle rejection well. She's not. เก๋ เราไม่ได้คิดแบบนั้นเลยอะเราก็ขอโทษนะ ถ้าทำให้เธอรู้สึกแบบนั้นอะ ว่าเราไม่ใช่แคลร์ใช่ไหม Oh, honey. She said nope. ตั้งแต่หนูมาอยู่ที่เนี่ย Oh my gosh. But look at her. She's such a sweet หนู angel. ไม่เคยเข้ามาไหว้พระเลยสักครั้ง Mm. แต่ถ้าใครจะเชื่อเรื่องนี้ที่สุด ก็น่าจะเป็นป้าพรนี่แหละ แม้ตัวเองจะเจอแต่เรื่องแย่ๆ แต่ป้าพรก็ยังคงมองโลกในแง่ดีเสมอ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้ป้าพรมีแต่ความสุข และถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้ป้าพรมีชีวิตที่สบายกว่านี้ ตอนที่เราเข้ามาที่เนี่ยแรกๆนะ เราโดนแกล้งตลอดเลย แ
นั้นเราไม่มีใครเลย แม้แต่คนคุยด้วย ก็ไม่มี แต่ก็มีป้าพรนะ ที่คอยให้กำลังใจเราตลอดเลย ดูแลเราเหมือนคนในครอบครัว เราก็นึกไม่ออกเหมือนกัน ถ้าตอนนั้นเราไม่มีป้าพรนะ ชีวิตเราจะเป็นยังไง แล้วครอบครัวจริงๆของเธอ Immediate shift. And creating physical distance. That tells you everything you need to know, Yeah, right? welcome Very to smart Elena. storytelling. กับพ่อแม่ ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ เราไม่ใช่ความภาคภูมิใจของเขาอะไม่เหมือนน้องสาวของเรา เธอมีน้องสาวด้วยเหรอ Yeah, I น้องเราชื่อ remember. ครีมอะแต่ตอนนี้ Was เปลี่ยนเป็นแนตตี้แล้ว okay, เรา so ส it's องค now นไม่มีอะไรเหมือน not. กันเลย ยกเว้นหน้าตา อย่างนี้แสดงว่าก็ต้องสวยอะสิ เพราะไอ้ครูที่ตายอะมันมีคนรักมันเยอะ น้องสาวเราก็เลยกลายเป็นคนที่โดนหนักสุดเพราะมีพี่สาวเป็นฆาตกรโหด เธอเป็นคนห้ามไม่ให้น้องสาวมาเยี่ยมใช่ไหม เราแค่ไม่อยากให้ชีวิตน้องเราต้องพังลงอะ I think the reason Claire's in here is connected to her sister. I have my theory about that. ให้เราทำอะไรหน่อยสิ เธอเข้าคุกวันนั้นทำไมอะ To protect สิ่ her งที่มันทำกับ sister. น้องเราอะ Oh my god, I knew it. I knew it. I knew he did มัน something. ส He's ม a ควร predator. ตายอะ Yeah. วันนั้นเธอไม่ได้เข้าไปขโมยคอมใช่ไหม Oh my god, I knew it. Because she's a protector. ถ้าน้องเราต้องเข้าคุกอะแล้วว่าน้องเรารับไม่ได้แน่ Is she the one that killed him? ๆเราอยากปกป้องเขา Yeah. น้องเธอเป็นคนฆ่าครูคนนั้นเหรอ Yes. เราสัญญากับน้องเราอะว่าเรื่องนี้เราจะรู้กันแค่2 คน ห้ามบอกใครเด็ดขาด I love how soft the light is whenever they're together. It's so intimate. And they look warm, right? Like actual human beings with warm blood instead of those cold, lifeless prisoners. They're like glowy and warm.
เคยบอกแล้วไงว่าที่นี่ไม่ใช่ที่บ้าน ที่คิดจะเข้าจะออกตอนไหนก็ได้ พยาบาลบอกว่าป้าพรไม่ได้หัวใจวายตาย แต่กินยาเกินขนาด แกจะไม่หยุดจริงๆใช่ไหม อย่างน้อยๆญาติหรือคนรู้จักของป้าพรก็ควรจะได้รับรู้ความจริงเรื่องการตายของป้าพรนะครับ คนมันตายไปแล้วอะคนที่อยู่นี่สิต้องดิ้นรน นี่ใช่ไหมครับที่พ่อเคยบอกกับผมว่าอยู่ให้เป็น Yep. This is your dad. He's gonna rebel against him. Everyone's leaving. Oh, that's fine. Leave them alone in the showers. Wow, she's not even. ล้างผมเหรอ เรา ชอบให้มันแห้งเองอะหอมดี เป็น Right. Okay. อะไรที่เราเคยทำในอดีตก็แล้วกันไปแล้วกันนะ Oh yeah, she did set her up. I forgot about that. หลอกเรา Yeah. ให้พวกทีดีลุมกินโต๊ะเหรอ Hmm. ยังแต่ว่าเราก็อยู่กัน2 คนแล้วดิ 2 คนแล้วทำไม ก็แปลว่า เราจะทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครเห็นไม่เอาเล่นอะไร Now she's obsessed. That's so แกล้ง funny. เล่นเฉยๆ serious ไปได้ เราไม่เคยอาบน้ำกับใครนี้เลยอะเหมือนกัน อ่ะญาติที่มารอพบนักโทษหญิงแคร์นักโทษไม่ประสงค์ออกมาพบ เชิญกลับบ้านได้เลยครับ Yeah, I think that's her sister. If I remember from the pilot. This is Claire's sister. โจไปกันเถอะ So she comes to visit, but Claire refuses to see her. Hmm. ถึงห้องแล้ว ห้องนี้อะไรเป็นเล็กนะ Oh my gosh, God bless ClaireBell. She's gonna do that right away. Guys, I'm telling you. She's so... Oh my god, her villain arc is coming. I'm telling you guys, she's a villain. Oh. Oh, her villain arc is coming. Okay guys, so that was episode 4 of ClaireBell. Yeah, so my theory was right since I watched the pilot. I back then thought, well, I guess it's wrong in a sense because I thought that Claire killed
this teacher to protect her sister. So I knew that it was about the sister. I knew that that was why Claire was in prison. And my theory was that she had killed the teacher because he did something to the sister. He's probably a predator or something. But the sister is actually the person who killed him, and she took the fall for her sister. So yeah, I was wrong with that, but that makes so much sense to me. I assumed that Claire was the one that killed him because, like I mentioned, she's a protector. And you can see even from episode 1 that she's a protector, the way that she protected Belle when she was getting harassed by the 3Ds, right? You could see that she is someone that protects the vulnerable. And even her relationship with Papon, a very elderly lady. So you can see that whenever there's someone that's vulnerable, she takes care of them. So in that regard, I thought that, you know, she's the one that killed this teacher to protect her sister, but in her own sense, she is protecting the sister because she went to prison for her sister. I also wonder about this teacher's sister, the character that Davika plays. I wonder why she's suspicious about what happened to her brother. Obviously, something didn't make sense in the police reports, or maybe the things that Claire said doesn't make sense because, I mean, obviously we know now that Claire isn't the one that killed him, so maybe her answers have been very suspicious to Davika's character, and that's why she's adamant in going to see Claire and finding out what happened. Now she's also kind of met Claire's sister because she saw her going to visit Claire and she took down the registration number. So I'm afraid of what's gonna happen when she starts investigating the sister. They said her name was Natty? Yeah, ooh, I don't know what's gonna happen there. We also had that really intimate moment between Claire and Belle. I love the scenes that they have in that abandoned bathroom. I think, I just have to praise the set every time I see a scene there because it's so gorgeous. And the lighting there is so gorgeous. The way that the light gives these characters life there, it's the only place with life in it. Because you have Claire and Belle that come to life in that place. And then also we have a living creature there. We have the cat, Capybara, so there's also that actual life in there. So just the way that it's so warm, the warm tones of their skin in that set, because it's the antithesis of how they look when they're in the prison, right? It's so cold, and even the clothes that they wear is just this very pale green, so they all look the same, but just lifeless. They look lifeless in the cold institution of the prison. There's very little natural light there. It's all artificial and dark, and when these two characters come into this space, it's just so glowy and warm and almost sunny, right? It's just so warmth. I don't know how else to describe it. It's just warmth. And they come to life there. And I love that this is where their main love story is taking place. Because I think it's very fitting, and it's also very symbolic, and it's just gorgeous. We also have character progression, a lot of character progression for Claire. She's opened up to Belle, so she must really, really trust her. And I love that we got to see her softer side, her vulnerable side. I mean, she told Belle quite a thing, and I don't think that's easy for a character like Claire, to trust someone and to give them that piece of information. And then we also have, when that happens, her being vulnerable and opening up to Belle, we have a love scene between them, which I think also is just perfect. It's so fitting that we have such an intimate moment between them when they're talking, and then also a physically intimate scene when they're together. So that was really nice. What does scare me though is now at the end, we saw that Care saw them having sex.
how long has she been there and what is she here? Because if she saw them having sex, she might have overheard the conversation between Claire and Belle, and where Claire tells Belle that, well, actually, I'm not the person who killed him, it was my sister. And she might hold that information over Claire or Belle for her advantage, because like I mentioned in the beginning of this episode, Claire is a sleeper agent. She is, I think, very dangerous. We still don't know what she's in for. And they've kind of duped us with this character because she's come across as very likable, very loving and caring towards Belle, right? And so they kind of tricked us a little with this character because you think she's harmless, and look, she's only been helping Belle and she's a good friend and all of this, but actually I think she's pretty dangerous, and she's not going to handle this rejection from Belle very well. I think the fact that it's Claire probably stings a little more. Because, I mean, Claire doesn't know Claire the way that Belle does. And so she's probably thinking, what the hell, you like someone like Claire? Really, that's what you're into, not me? Look at how I'm taking care of you. I even bribed that guy, what's his name? To get you to go to your dad's funeral. Look at what I'm doing for you. And she's the one you run to? She's the one you want to be intimate with? She's the one you like, not me? So this is how this character is thinking at the moment, and yeah, I think she's gonna be very dangerous, and I think she's gonna be the villain. We thought it was the 3Ds, DD and Dao and those ones, but I think it's Ke. And I think the end of this episode kind of confirmed that for me. Because what is she gonna do? How is she going to retaliate? Because I mean, she started this business, right? To help Belle to get the 3Ds to get off her back, and she's expecting something in return, and Belle isn't delivering. And not only is she not delivering, she's not reciprocating her feelings. So she rejected her, which must hurt, yes. But not only that, she's now running to Claire for comfort. So yeah, there's a few jabs, right? And Claire is not gonna take this. She's not gonna take this well at all. So I personally can't wait for her villain arc to start. I think it's gonna be very interesting. I absolutely love this actress's portrayal of this character. I think she's a fantastic actress. So yeah, I'm actually really excited to see how that story develops. But yeah. Anyway, guys, thank you for watching. That was episode 4 of ClaireBell. Hope you enjoyed it. Please don't forget to like and subscribe, and I'll see you next time.